Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзы Плиты Георгий, уӕ изӕр хорз. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Федералон таможнӕйон службӕйы делегаци таможнӕйы службӕйы кусӕджы бон бӕрӕг кӕныны фӕлгӕтты. Фембӕлды ма хайад райстой республикӕйы таможнӕйы комитеты сӕрдар Цоциты Алыксандр, Уӕрӕсейы хӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон таможнӕйон службӕйы минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстоны. Паддзахады сӕргълӕууӕг зӕрдиагӕй сӕмбӕлд уазджытыл, сӕрмагонд хъусдард аздӕхта таможнӕйон службӕйы кусджыты пенситӕй сифтонг кӕныны тыххӕй бадзырдыл къухтӕ ӕрфыссынмӕ. Очень символично, что такой праздник приехали к своим коллегам и поздравить. И у нас без всякого преувеличения только для коллег, но и для всей республики это историческое событие. С момента образования ведомства у нас не было такой поддержки, поэтому с сегодняшнего дня наши коллеги переходят в другой режим и с другими социальными гарантиями. Все понимают, насколько это значимо и для ветеранов, и для работников таможенной службы. Поэтому хочу выразить вам, всему руководству Федеральной таможенной службы во главе с уважаемым Валерием Ивановичем огромные слова благодарности за поддержку. Была проведена огромная работа, и сегодня мы видим результат. Йӕхи рады Татьяна Меркушова раарфӕ кодта хуссарирыстойнаг таможнӕйы службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Мах дарддӕр дӕр архайдзыстӕм таможнӕйон управленийы ӕппӕт фадгуыты дӕр ӕмгуыстад рӕзын кӕныныл, бахахх кодта Меркушова. С днем работника таможенной службы Южной Осетии. Нашей таможенной службы не оговорка, мы все таможенники, мы все то братство, которое работает на благо наших государств, на благо бюджетов, экономик и на благо наших граждан, конечно же. В этот праздничный день таможенные службы работают. Сегодня мы подписываем соглашение. Для нас это так же, как и для вас, очень важный документ. Мы очень рады, что вышли на подписание. Направлено на повышение уровня социальной защищенности юго-осетинских таможенников, прежде всего, конечно, старшего поколения, которые были у истоков становления таможенной службы, которым, конечно, достойны и заслуживают, чтобы у них были определенные гарантии. Гаглойты Алан банысан кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйон органтӕ ӕмгуыстады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ равдыста ныфс дарддӕры ӕнтыстджын куысты фӕдыл. Когда и российская сторона, и юго-осетинская сторона проявляет ответственный подход, вот тогда мы видим конкретный результат. Поэтому еще раз всех вас с праздником. Желаем вам добра, мира, удачи, успехов и, конечно, с учетом проведения специальной военной операции очередной нашей общей победы. Татьяна Меркушова ныфс бавӕрдта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ цӕттӕ кӕй сты дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнын таможнӕйон комитеты куыст фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ ӕмархайд фидардӕр кӕнынӕн. Дыууӕ бӕстӕйы службӕты ӕмгуысткӕнынад рахызт ног бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ивгъуыд къуыри бафыстӕуыд бадзырд, кӕцымӕ гӕсгӕ таможнӕйы комитеты кусджытӕ ифтонг уыдзысты уӕрӕсейаг пенситӕй. Ахсджиаг документ, кӕцыйыл къухтӕ ӕрфыссынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты дӕргъы, бафыстӕуыд таможнӕйы кусджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн пенсион ифтонгады тыххӕй бадзырд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бадзырд бафыстой Хуссар Ирыстоны таможнӕйон комитеты сӕргълӕууӕг Цоциты Александр ӕмӕ Федералон таможнӕйон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Татьяна Меркушова. Ӕмӕ ма абон бафыст ӕрцыд ноджы иу ахсджиаг документ. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн Уӕрӕсейы фӕрӕзтӕй Хуссар Ирыстойнаг таможнӕйы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕтк ӕмӕ уавӕрты фӕдыл бадзырдмӕ, кӕцы ист ӕрцыд 2025 азы ӕвдӕм февралы. Это соглашение о внесении изменений к софинансированию заработной платы был необходимым документом, поскольку инспекторы, сотрудники таможенного комитета не могли, скажем, получать квалификационные звания, поскольку это предполагает дополнительные выплаты. И у нас в конце каждого года Не было возможности увеличить нашу заработную плату, потому что там есть цифра, через которую, значит, мы перешагивали, так сказать. Сегодня у нас уже не будет таких проблем, и исключительно за счет бюджета Республики Южная Осетия мы сможем увеличивать заработную плату. Татьяна Меркушова йӕхирдыгӕй банысан кодта Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйон органты активон ӕмархайд ӕмӕ бахахх кодта документты ахсджиагдзинад, кӕцытӕ здӕхт сты кусджытӕн социалон ӕххуыс бакӕнынмӕ. В этом году, в 25-м, у нас завершены процессы интеграции. На прошедшем в сентябре форуме мы подписали тоже еще одно долгожданное соглашение о зачете выслуги лет в пресс-службе в Российской Федерации и в Южной Осетии. И далее поступательное движение следует, соответственно, мы работаем над тем, чтобы гражданам Южной Осетии социальные гарантии предоставлялись в равных объемах с гражданами Российской Федерации. Вот подписано соглашение о пенсионном обеспечении, соответственно, та же самая история на территории Российской Федерации. Мы будем также рассчитывать пенсионное обеспечение и предоставлять пенсии таможенникам Южной Осетии, как представляем их и гражданам Российской Федерации. Бадзырд йӕ тыхы куы бацӕуӕд, хуссарирыстойнаг таможнӕйы службӕйы 40 кусӕгӕй фылдӕрӕн сӕ бон уыдзӕн пенсимӕ ацӕуын. Таможнӕйы комитетмӕ та райсдзысты ӕрыгон кусджытӕ, кӕцытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куысты бынӕттӕм. Есть это у нас такие сотрудники, которые работают с момента основания таможенных органов и по сегодняшний день. Я очень рад за них, потому что они реально этого заслужили. У них будет сейчас новые социальные гарантии, будет пенсия будет российская, и думаю, что их Таможнӕйы службӕйы кусджытӕн пенситӕ дӕттыны тыххӕй бадзырд йӕ тыхы бацӕудзӕн ратификацийы фӕстӕ. Ацы къуыри ма Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министр Наниты Сосланы. Уый бӕстон хыгъд радта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уагдонады бакӕнгӕ куыстыл. Цы мадзӕлттӕ райстӕуыд Ленингор ӕмӕ Къуайсайы рынчындонты куыст нормативон домӕнтӕм ӕркӕныны сӕраппонд, уый фӕдыл дӕр. Министр ма бӕстон ӕрдзырдта системӕйы цы кадрон ивындзинӕдтӕ чындӕуы, ууыл. Ленингоры районы рынчындоны министры инспекцион балцы рӕстӕджы цы фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг, уыдон аиуварс кӕныны хатдзӕг ссис рынчындоны сӕйраг дохтыры йӕ бынатӕй сисыны уынаффӕ. Мы в соответствии с этим дадим объявление, и наиболее подходящую кандидатуру я вам предложу. Примерное понимание есть у нас? Понимание есть, все проблемы нам известны, меры по недопущению и предотвращению имеющихся недостатков у нас также выработаны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр радзырдта, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты къухдариуӕгадимӕ цы бадзырдтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Хостӕй пайда кӕныны хъуыддагмӕ иумиаг хъусдард дардзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Нами установлена договоренность с Комитетом государственной безопасности о совместной работе по предотвращению тех замечаний, которые были выявлены в ходе рабочей поездки в Ленингорскую районную больницу. Рабочее взаимодействие на данный момент выработано с целью недопущения и контроля расходования лекарственных препаратов, недопущения нецелесообразного расходования лекарственных препаратов, а также качество лечения пациентов, находящихся на стационарном лечении в Ленингорской больнице. Нами проработаны дополнительные меры ввиду комиссии, которая будет на регулярной основе проверять нахождение на стационарном лечении пациентов, а также качество оказания медицинской помощи в соответствии со стандартами оказания медицинской помощи. Наниты Сослан ма фехъусын кодта президент Гаглойты Аланӕн горӕт Къуайсайы рынчындоны медицинон персоналимӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй. Министр разӕй баззад, Къуайсайы рынчындоны кусджытӕ цы медицинон ӕххуыс бакӕнынц, уый хӕрзгъӕддзинадӕй. В Квасинской больнице и на 10 коек, в числах разница, на 10 коек за 2024 год было пролечено 298 пациентов. Для примера, в Ленингорской больнице за тот же период, в котором коечный объем составляет 20 коек, пролечено всего 80 человек. С учетом разницы населения районов, населения обслуживания прикрепленного района и коечного объема, разница колоссальна и говорит о низкой эффективности и неудовлетворительной работе Ленингорской больницы. Наниты Сослан ма банысан кодта, медицинон уагдон ныртӕккӕ кӕй кусы ӕмбӕлон ӕгъдауӕй, фӕлӕ дзы ис цалдӕр техникон фарсты, кӕцытӕм хъӕуы ӕркӕсын. На данный момент две проблемы. Первая проблема – это неисправный дизель-генератор на случай отключения электроснабжения или бесперебойное питание больницы. Над этой проблемой мы уже работаем, и мера будет выработана на этой неделе. То есть дизель-генератор мы уже нашли, приводим его в соответствие, в рабочее состояние и с дальнейшей передачей в Квасинскую больницу. Также мы сейчас работаем над тем, чтобы сделать навес для машин скорой помощи, чтобы машины скорой помощи не подвергались воздействию климатических условий и не ухудшали свое техническое состояние. Этот вопрос решается. Министр бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн, трепанобиопсион аппарат балхӕнынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. На данный момент проходит диспансеризация в период республики женского населения на онконастороженность рака молочной железы. Я к вам обратился с просьбой о выделении средств из вашего фонда на покупку аппарата по трепан-биопсии. И на данный момент больше 100 женщин обследовано. Из них у троих выявлена онконастороженность на рак молочной железы. Ранее для того, чтобы сделать забор, пункцию, им необходимо было выезжать за пределы республики. И сейчас такая возможность предоставлена при вашей поддержке. Все, у кого будет, все женщины, все пациентки и граждане республики, у кого будет онконастороженность, они имеют возможность не выезжать за пределы республики, их образование будет верифицировано. Паддзахады сӕргълӕууӕджы цымыдис кодта онкологийӕ рынчынты нымӕц. Министр дзуапп радта, зӕгъгӕ, уыцы процент бӕрзонд у нӕ республикӕйӕн. Уый бахахх кодта, зӕгъгӕ, сылгоймӕгты риуты онкологийы низ ахсы фыццаг бынат онкологон низты хсӕн. Поэтому эту работу мы продолжаем. И наша задача — раннее выявление, диагностика и лечение. Президент йӕхи рады банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у республикӕйы мидӕг ахӕм уавӕртӕ саразын, зӕгъгӕ, алкӕмӕн нӕй фадат искуыдӕм ацӕуынӕн медицинон ӕххуысы фӕдыл. Гаглойты Алан бахахх кодта, ацы куыст кӕй хъӕуы адарддӕр кӕнын, цӕмӕй цӕрджытӕ дӕр бузныг уой медикты ахӕм лӕггадӕй. Наше население вынуждено по тем или иным причинам обращаться в частные лаборатории, тратить свои личные деньги. Это связано с неэффективностью деятельности нашей лаборатории. И в контексте переданного нам оборудования от Российской Федерации, за решением президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, эта задача становится особенно актуальной для нас. В связи с этим я предпринял ряд мер и шагов. Министр президенты хъусдард аздӕхта ӕндӕр фарстмӕ дӕр, кӕцы хауы рынчындоны лабораторион комплексы куыстмӕ. Ӕсбӕрӕггонд фӕткхӕлдтыты фӕстиуӕгӕн рахастой уынаффӕ централон лабораторийы разамонӕджы йӕ бынатӕй сисыны фӕдыл. Будет отстранена от должности заведующего центральной лабораторией. Нами подобрана кандидатура на должность заведующего лабораторией, который имеет все соответствующее необходимое образование. Поэтому в этом смысле у меня есть надежда и уверенность в том, что мы сможем наладить данную работу. Это кандидатура из числа местных кадров? Кандидатура из числа местных кадров, имеющаяся все дополнительное профессиональное образование, профильное данным задачам. Также мы получили отчет от ведущих специалистов Российской Федерации, где работа нашей лаборатории также расценивается как неудовлетворительная. Лабораторийы куыст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй райсом кусджыты иу къорд ацӕудзӕн Ставрополмӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. В четверг группа наших специалистов поедет в Ставрополь для обучения на месте лабораторному делу и получит методическую помощь. Она поедет с планами по техническому оснащению лаборатории нашей. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусджыты ӕртыккаг хай сты пенсиисджытӕ. Банысан кодта министр, уый ма радзырдта медицинон кусджыты кары дихдзинады тыххӕй. 199 человек – это лиц пенсионного возраста, из которых 111 старше 70 лет. Для примера, врачи детской больницы, средний возраст врачей детской больницы 75 лет. Уыимӕ иумӕ Уӕрӕсейаг университеты уӕлдӕр медицинон ахуырад чи райста, уыцы ӕрыгон специалисттӕн сӕ бон нӕу сӕ райгуырӕн бӕстӕйы куыст ссарын, бахахх кодта министр. У меня есть данные о выпускниках военно-медицинской академии. На данный момент военно-медицинскую академию из Южной Осетии по направлению из Южной Осетии окончило 586 человек, которые не нашли возможности трудоустроиться на территории Республики Южная Осетия. Президент Гаглойты Алан ӕрдомдта информаци сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджыты фӕдыл. Министр фехъусын кодта, ацы къуыри медицинон ӕххуыс кӕй райстой ӕртӕ хайадисӕджы, кӕцытӕ ныртӕккӕ сты Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты. Один из них находится в реанимации, еще один находится в условиях онкологического диспансера военного. Ему будет на этой неделе проведена операция. И еще один наш гражданин, участник специальной военной операции, также находится в одной из центральных военно-медицинских организаций. У него тяжелая травма позвоночника, он прооперирован, у него извлечены, он получил осколочное ранение позвоночника, извлечены осколки, и врачи дают ему удовлетворительный прогноз. Ӕфсӕддонты реабилитаци цӕуы Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры сӕрмагонд хъусдарды бын, кӕцыйӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй регулярон ӕгъдауӕй хъусын кӕна президентмӕ пациентты уавӕры тыххӕй. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ паддзахад йӕхимӕ райсдзӕн бӕрндзинад сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хуссарирыстойнаг хӕстонты кредиттӕ ӕфснайӕн банчы раз ӕххӕст кӕныныл. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы удуӕлдай тох кӕнгӕйӕ, уыдонӕй бирӕтӕ радтой сӕ цард, ӕмӕ паддзахады комкоммӕ хӕс у хъайтарты бинонты раз бӕрндзинад хӕссын. Уынаффӕйы нысан у бинонты уаргъ фӕрогдӕр кӕнын, сӕ фӕстӕ кӕй ныууагътой, уыдон хъуамӕ ӕппынӕдзух ӕнкъарой паддзахады хъусдард, банысан кодтой президенты пресс-службӕйы. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ахуырады министр Лолаты Асланы. Боны фӕткы уыд фарстытӕ, кӕцытӕ баст сты ахуырады системӕ фӕхуыздӕр уӕвыныл ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн социалон ӕххуысы амал кӕныныл. Министр хыгъд радта президентӕн уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы, стӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн уӕлӕмхас разӕнгардгӕнӕн фиддонтӕ фӕрӕзтӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Ӕрӕджы хицауад ӕмхъӕлӕсӕй райста ацы проект, Уӕрӕсеимӕ та фидар ӕрцыдысты критеритӕ. Уый хыгъд къуырион куысты уӕз фарасахатӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы фиддонтӕ ӕмбӕлы уыцы ахуыргӕнджытӕм. Ацы хабар чындӕуы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ. С Минфином мы общались и предполагаем, что при получении следующей заработной платы педработникам данные надбавки уже педагогами будут получены. Сейчас деньги определены ГРБСом, главным распорядителем бюджетных средств, согласована форма отчетности. И по отдельному табелю все педагоги будут получать данную надбавку. Всего это 296 человек. Ӕхсӕнадон организаци Аланты Ныхас Хуссар Ирыстоны хайадӕн финансон ӕххуыс уыдзӕн президенты фондӕй. Ацы ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл ӕрдзырдтой президент Гаглойты Алан ӕмӕ Аланты Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Леонид Харитонович раст хъуыдыимӕ рахызтӕ, цӕмӕй ацы ӕхсӕнадон организаци нӕмӕнгӕй дӕр регулярон ӕмӕ бындурон куыстмӕ рахизы. Уый тыххӕй йӕ ӕмбарӕм, уым адӕм сӕ рӕстӕг куыд куысты хуызы куы рвитой, уӕд алкӕмӕн дӕр бинонтӕ ис. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыдымӕ ссыдыстӕм ӕмӕ нӕуӕг азӕй, фыццӕгӕм январӕй мӕнӕ нӕм цы проект махмӕ фӕхӕццӕ кодта, уыцы проект мах президенты резервный фонд кӕй фӕхонын байдайынц, ӕвсы фондӕй сывӕрджыстӕм йӕ финансон фарстатӕджы суӕуыди, цӕмӕй цыдӕриддӕр аппараты кусджытӕ уа, уыдон нӕ зӕрдӕ ӕхсайгӕйӕ, цыдӕриддӕр иумиаг фарстатӕ уа, уыдоныл сӕ рӕстӕг ӕмӕ сы рӕстӕгдӕм дӕр хъуыди, фыдӕбон кӕной ма рхауой. Ацы къуыри Хуссар Ирыстон дӕр банысан кодтой адӕмы иудзинады сӕрыл Уӕрӕсейы паддзахадон бӕрӕгбон. Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр сӕхи нкъардтой куыд стыр Уӕрӕсе ӕнӕфӕиппӕрд хай. Иудзинады ууӕлтӕ ахсджиаг сты абоны бон дӕр, банысан чындӕуыд бӕрӕгбойнон изӕры рӕстӕджы. Адӕмон иудзинады боны цытӕн Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд химӕрайст, кӕцыйы сорганизаци кодта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. Ардӕм ӕрбацыд Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад республикӕйы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Афтӕ ма мадзалы хайад райстой уӕлдӕр рангы уазджытӕ. Уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Россотрудничествойы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров. Праздник в новейшей истории нашей страны возник 20 лет тому назад. Сегодня юбилейное празднование. И эти 20 лет показали значимость этой даты, значимость событий, которые положены в основание этого праздника. У нас есть сильная армия, сильный флот. У нас есть в истории много вех и событий, которыми мы гордимся. Это и отдельные сражения, и битвы, и выигранные войны. Но были в нашей истории моменты, когда, только собрав весь народ в единый кулак, мы могли справиться с внешними угрозами. В 1612 году именно такое событие было на Руси. 30 лет безвластия, 30 лет интервенций закончились только в результате того, что Минин и Пожарский собрали народ, ополчение. Традицимӕ гӕсгӕ айзӕлыдысты Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гимнтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов уазджытӕн раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн. Йӕ раныхасы уый бахахх кодта бӕрӕгбоны нысаниуӕг, куыд адӕмты иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады бӕрӕггӕнӕн. Это такой объединяющий праздник. Трудно оценить его содержание. Если углубиться в старину, только единение наших народов способствовало нашей стране, большой необъятной стране. Мы не можем разделить наши народы, мы не можем разделить наше вероисповедание. Это все наше общее достояние. Наши старшие нам передали его, и мы обязаны его сохранять. Мы не можем разделить наших великих поэтов, осетинских и российских поэтов. Это наше достояние. Мы не можем разделить полководцев, ученых, тех, которые ковали победу, которые создавали мирный атом, отправляли космические аппараты. Мы горды за тех спортсменов, выходцев, в том числе из Южной Осетии, благодаря победам которых поднимался флаг нашей большой Родины. И мы говорили: это наш чемпион, это наш. Конечно, Южная Осетия гордится, что она воспитала, он вырос на чемпион. Но это наше достояние общее. И когда мы говорим «наше», мы говорим, что это наше общее. И вот пока у нас есть такое слово, мы непобедимы. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан банысан кодта ацы мадзалы ахсджиагдзинад уӕрӕсейаг-ирон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Абон Уӕрӕсейы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй паддзахады раз лӕууӕг проблемӕтӕ иуварс цӕуой. За эти 20 лет, которые мы вместе отмечаем День народного единства, как в Российской Федерации, так и в Южной Осетии, произошло очень много. Было и трагических событий, и победные, радостные дни. Был 2008 год, но был и 26 августа 2008 года, когда мы вместе с вами со слезами на глазах праздновали признание государственной независимости Южной Осетии Российской Федерации. Эти моменты человек никогда не забудет, потому что тоже связаны с единством. И наше единство нас не раз спасало. Это показала наша общая история. Если мы с таким отношением друг к другу и к нашей большой родине, и к нашей малой родине будем относиться, мы всегда будем победителями. Очень важно, что каждый воин в зоне специальной военной операции чувствует это единство, единство народа. И все видят, что многонациональный народ Российской Федерации, народ Южной Осетии, народы всех дружественных стран, как родные братья, как одна семья, поддерживают наших ребят, которые сегодня отстаивают то единство, И те ценности, среди которых единство, про которое мы говорим. Химӕрайст адарддӕр ис бӕрӕгбонон концертӕй. Антон Чеховы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль фыццаг хатт ӕвдыст ӕрцыд Хуссар Иры драмон театры сценӕйыл. Премьерӕ ацыд ивгъуыд къуыри ӕмӕ ӕхцондзинад ӕрхаста ирон театралон скъолайӕн аргъгӕнджытӕн. Антон Чеховы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ивановы» премьерӕ ацыд стыр триумфимӕ. Пьесӕйы дзырд цӕуы сӕйраг хъайтар Николай Ивановы хъысмӕтыл, кӕцыйӕн ис царды уӕззау рӕстӕг ӕмӕ йӕ миддуне ис ӕвзӕр уавӕры. Йе мкъай Сонямӕ нал ӕнкъары раздӕры уарзондзинад ӕмӕ уӕд цы иу рӕстӕг бауарзта йе мбалы фыдыфсымӕры чызг Аннӕйы. Пьесӕйы ӕвзӕрст цӕуынц ахастыты фарстытӕ, ӕвдыст цӕуынц ныхмӕвӕрддзинӕдтӕ ӕмӕ ӕмхӕццӕ ӕнкъарӕнтӕ, кӕцытӕ персонажтӕ ӕвзарынц кӕрӕдзимӕ. Николай Ивановы роль сӕххӕст кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Григорий, ӕвӕрӕг режиссер та у Джелыты Хъазбег. Ну, прошу тебя, ну ты остался бы, ну, останься. Голубушка моя, родная моя, несчастная, умоляю тебя, не мешай мне по вечерам уезжать из дому. Это жестоко, несправедливо с моей стороны, но позволяй мне делать эту несправедливость. Дома мне мучительно тяжело. Как только прячется солнце, душу мою начинает давить тоска. Какая тоска! Отчего это я сам? Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы президент Гаглойты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ. Проект реализацигонд ӕрцыд автономон ӕнӕкоммерцион организаци Уӕрӕсейы афӕдзы афонтӕй ӕххуысы фӕрцы. Я начинаю думать, что судьба меня обсчитала. Множество людей, которые, может быть, и не лучше меня счастливы, и ничего не платят за свое счастье. А я же платила за все. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ раныхасы банысан кодта спектаклы бӕрзонд ӕмвӕзад, уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта режиссер Джелыты Хъазбегӕн. Отдельная самая большая благодарность Казбеку Джелиеву. Я благодарна времени, судьбе за то, что мы с Казбеком работаем вместе. Это удивительно талантливый человек, о котором мы еще услышим. Услышим не только в масштабах Южной Осетии, но далеко за ее пределами. И в очередной раз я не могу не сказать, что талантливее нашей труппы нет нигде. Хуссар Ирыстоны театры ног истори Чехов ӕвӕрд ӕрцыд фыццаг хатт. Ахӕм зынгӕ драматурджы фыст пьесӕ фӕстаг 35 азы ӕвӕрд нал ӕрцыд ирон сценӕйыл. Йӕ уацмыстӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты бирӕ ӕвзӕгтӕм. Я хотела бы поблагодарить нашу замечательную, нашу красивую труппу за такой великолепный спектакль, за сегодняшний вечер. В первую очередь наших талантливых артистов, все цеха, которые работали над этой постановкой в очень короткие сроки, в авральном режиме, можно сказать. Художники, бутафоры, сценографы, все. Давид Найфонов здесь, очень приятно его видеть, он специально приехал на сегодняшнюю премьеру, сценограф постановки. Спектаклы кӕронбӕттӕны президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ культурӕйы архайджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Джелыты Хъазбегӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты кадджын ном театралон аивады йӕ хорз куысты тыххӕй. Ирон театры райрӕзтмӕ зынгӕ хайбавӕрд ӕмӕ бирӕазон сфӕлдыстадон куысты тыххӕй Чохели Натияйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном. Цӕгатирыстойнаг поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Баситы Залинӕ пьесӕ Иванов ирон ӕвзагмӕ кӕй ратӕлмац кодта, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады грамотӕйӕ. Хочу вот поблагодарить вот этих замечательных людей, которые вот за мной стоят. Радмилу Филипповну, в первую очередь. Она нам и опора, и ныфс афтӕ зӕгъӕм иронау нӕ йӕ хъустӕм дары хорз цӕстӕй нӕм кӕсы Радмила Филипповна, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, зӕрдиагӕй. Хуыцау дын бирӕ ӕзтӕ ӕнӕниздзинад раттӕд, фидар у. Спасибо. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн тагъд рӕстӕджы сӕ бон уыдзӕн спектакль иронау фенын. Ныридӕгӕн куыст цӕуы йӕ тӕлмац кӕныныл. Хъӕууон хӕдзарадӕн ӕмӕ къабазы архайджытӕн сӕ къух самыдта ног аграрон ифтонгад, кӕцыйӕ фӕллойгӕнджытӕ нырид архайынц быдырты. Зӕхкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕ быдырон куыстыты ахадындзинад ӕмӕ рауагъдадон хъомыс ныр бӕрӕг фӕрогдӕр уыдзӕн. Уыдта Аленайы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй йӕ куыст кӕны, ахсджиаг у зӕхх афоныл бакусын ӕмӕ быдырты тауӕнмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ног техникӕ бирӕбӕрцӕй фенцондӕр кӕндзӕн, хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл чи кусы, уыдоны куыст. Ныридӕгӕн техникӕйы иу хай кусы Знауыры районы Мугуты хъӕуы. Ам бахуымгонд ӕрцыд 40 гектарӕй фылдӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервис-ы директор Мӕргъиты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, ног техникӕ фадат ратдзӕнис фидӕн аз хъӕздыг тыллӕг райсынӕн. Стӕй къуырийы размӕ сарӕзтам. Куыд дӕ уынут, афтӕ уже мӕнӕ сӕ куыстытӕ кӕнынц, хуым кӕнынц. Бузныг сын ноджыдӕр нӕ къух нын фӕрӕг кодта хицауад, стыр бузныгӕн президентӕн, фӕкасти нӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къухдар фӕрагдӕр и. Ирагропромсервисы къухдариуӕгад фыццаджыдӕр йӕ хӕсыл нымайы алкӕцы зӕхкусӕг лӕгӕн дӕр рӕстӕгыл ӕххуыс кӕнын, уыдонӕн техникӕ радих кӕнын, цӕмӕй сӕ хуымгӕнӕн тауӕн ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕфснайыны куыстытӕ афоныл бакӕной. Мӕргъиты Марат ма загъта, зӕгъгӕ сын ныридӕгӕн кӕй бантыст 700 гектары бахуым кӕнын. Бакодтой ма тауӕны куыстытӕ дӕр. Алы бон дӕр нӕм хатынц, алы бон дӕр цӕуынц, тыхсынц адӕм, барӕм сӕ. Фӕлӕ куыд нӕ бон, афтӕ ма нӕ кусӕм. Кӕйонг хӕссӕм, уыйонг кусӕм. Бирӕ ныффинсундӕр и. Уыдон нӕдӕр стырдӕр стацы Белорустӕ тагъддӕр кусынц. Кӕд гыццыл Белорус ӕртӕ гектар бон хуым кодта, дай авд гектар хуым кӕны бирӕ ныффӕрагдӕр и. Куыстытӕ нӕм сӕ ноджыдӕр Цхинвалский районы, Знаурский районы, Ленингорский районы. Автопарк сног кӕныны программӕйы фӕлгӕтты ӕлхӕд ӕрцыд техникӕйы дыууын иуӕгӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ӕлхӕд ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Национ банчы кредитӕй. Уымӕй размӕ президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта ног ӕлхӕд техникӕ. Уый банысан кодта, хъӕууон хӕдзарадмӕ стыр хъусдард кӕй хъӕуы здахын. Ӕлхӕд ӕрцыдысты трактортӕ, тыллӕг ӕфснайӕн техникӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ здӕхтысты ӕнӕкуыст зӕххытӕ фӕстӕмӕ хуым кӕнын райдайын ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты нӕхи ӕркӕнгӕ гъӕдджын продукцийӕ ифтонг кӕнын. Иумийагӕй нӕ хъӕуон цӕрджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ къухыл тынг фӕраг кӕндзыстӕм. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ хъӕуон хӕдзарад гыццыл йӕ къухыл лӕууын райдайа. Нӕмӕнгӕй ма хъӕуы бахахх кӕнынмӕ фӕстаг ӕртӕ азы статистикӕджы зӕххытӕ дӕр ам сты, алы аз дӕр сӕ зӕхх ӕрсӕмбӕлдӕй куыстгонды у сӕ зӕхх фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Дыууын дыккӕгӕм азы дӕр, дыууын ӕртыккӕгӕмы дӕр, цыппӕрӕмы дӕр ма азмӕ ноджы мӕнӕ тыллӕгдӕр иу мӕрдӕгхот фӕфылдӕр ис ӕркодтой, уый. Ӕмӕ ма джы хорз цы у, мӕнӕ кӕсы тауинаг байтыдтой фарон уыцы тауинаг ерын йӕхӕдӕг фондз азы дӕргъы бӕзджын, цӕмӕй нӕхи тауинагӕй уже фондз аз дарддӕр сажӕм. Техникӕ ныридӕгӕн байуӕрстой Ирагропромсервисы хайӕдты хсӕн. Иу трактор лӕвӕрд ӕрцыд Мугуты хъӕуӕн, дыккаг Цъинагарӕн, иннӕ та Дменисӕн. Цхинвалы ЦАРЗ-ы микрорайоны ӕрӕджы цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон арӕзт ӕрцыд, уый конд ӕрцыд 105 хъомылгӕнинаджы нымӕцы хыгъд. Рӕвдауӕндоны бӕстыхай дзуапп дӕтты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нырыккон домӕнтӕн. Ам алцыдӕр арӕзт у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ хъомыладон процесс цӕуа хӕрзвадат уавӕрты. Биазырты Стеллӕйы репортажы бӕстондӕрӕй. Кӕд ног рӕвдауӕндон ӕрӕджы байгом, уӕддӕр скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕн ам уагъд цӕуынц ӕххӕст ахуыртӕ ӕмӕ сын арӕзт ӕрцыдысты ӕнцонвадат уавӕртӕ. Уӕрӕх ӕмӕ рухс хатӕнтӕ паддзахиуӕг кӕны хъарм ӕмӕ ӕнцойады атмосферӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ хъазынц, ахуыр кӕнынц ныв кӕнын ӕмӕ зарын. Ахуырадон-хъомыладон программӕ у лӕмбынӕг арӕзт сывӕллӕттӕ ам ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ исынц, фӕлӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц сӕ сфӕлдыстад рӕзын кӕнынӕн, ахуыр сӕ кӕнынц ныхас кӕнын ӕмӕ хӕлӕрттӕ ссарын. Уый та у фӕлтӕрдджын специалистты ӕрвылбонон куыст. Цалынмӕ цӕттӕгӕнӕн къорды сывӕллӕттӕ сӕ сфӕлдыстадон авналӕнтӕ рӕзын кӕнынц, уӕдмӕ рӕвдауӕндоны иууыл чысылдӕртимӕ та цӕуы адаптацийы процесс. Уыдон еныр райдыдтой цӕуын рӕвдауӕндонмӕ, ам сын алцыдӕр у ӕнӕзонгӕ, алцыдӕр у ног ӕмӕ ӕнӕраиртӕст. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фыццаджыдӕр ахуыр кӕнынц кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ зонгӕ кӕныл. Ног сабидоны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитой хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ ӕдасӕй. Нырыккон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ хъазӕн зонӕтӕ, кӕцытӕ ахъаз сты сывӕллӕтты алыварсон размӕцыдӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фыццаджыдӕр ахуыр кӕнынц кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ зонгӕ кӕныныл. Адаптаци цӕуы хъазты хуызы. Рӕвдауӕндон арӕзт у нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ, алкӕцыйы дӕр дзы ис музыкалон зал, сфӕлдыстадон фӕзуӕттӕ ӕмӕ ӕддейӕ хъазӕн фӕзуӕттӕ. Ног рӕвдауӕндонмӕ дарддӕр дӕр цӕуы сывӕллӕтты исыны процесс. Детский сад «Баллон» открыл свои двери, и уже с понедельника мы принимаем детей. Ведется запись, и наши группы постепенно наполняются. На сегодняшний день у нас функционирует 6 групп. Еще откроются две коррекционные группы. Довольны условиями, все сделали очень грамотно для удобства воспитателей, чтобы они полноценно занимались своей работой, развивали детей и развивали таланты, раскрывали их. Ног рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ дӕр сты райгонд сӕ уавӕртӕй. Может не радовать такая прекрасная новость. В нашем городе открылся большой, современный, прекрасный детский сад, который уже принял первых воспитанников, а также готов распахнуть свои ворота для новых детишек и, конечно же, их родителей. И они будут непременно обеспечены лучшими возможностями, условиями для гармоничного роста, развития и всем самым лучшим для наших детей. Нырыккон цардуагон техникӕ ифтонг у хӕрӕндон дӕр. Алы бон дӕр сабитӕн ис ног меню. Уый арӕзт цӕуы рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгимӕ иумӕ. Ног бӕстыхайӕн лӕмбынӕгӕй хъусдард ӕрцыд йӕ алфӕмблай территоримӕ дӕр. Ам хъазӕн зонӕтӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕдасдзинады ӕппӕт нормӕтӕ хынцгӕйӕ. Рӕвдауӕндон арӕзт ӕрцыд республикӕ социалон-экономикон рӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Райсдзӕн 150 сывӕллоны. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.